Сӗнтӗрвӑррисем те ӑшӑпа савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Тунтикун республика шайӗнче пӗҫеркке илнӗ хыҫҫӑн васкавлӑ ҫак ҫивӗч ыйтӑва татса панӑ. Сӗнтӗрвӑрри хулинчи котельнӑйӗнче тӑватӑ хуран. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене, сыватмӑшсене, шкулсене, ача сачӗсене тата ытти социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объекта ӑшӑ парас ыйту яланах ҫивӗч тӑрать. Сӗнтӗрвӑррисем ку тапхӑра вӑхӑтра пурнӑҫлайман. Теплоэнерго пире хӑварчӗ 20 миллион долг. Паянхи кун ӗнтӗ вӑл это 18-18 ҫулта пулнӑ. Паянхи кун 11 миллион эпир погашать турӑмӑр, еще 9 миллион юлчӗ. Ну, мӗнле погашать тӑватпӑр ӗнтӗ. Только шалти хамӑр ӗҫлесе тӑрӑшнипе ҫав что мӗнле сутмалли пур, ҫавсем помещение сутса ҫавӑн пек надеемся, что все-таки эпир ӑна долгне следующий тепӗр отопительный сезон валли татса пӑрахатпӑр. Паян социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене ӑшӑ панӑ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансен вара тӑхтама тивӗ. Ку эрне вӗҫӗнче пурин те ӑшӑ пулмалла. Сӗнтӗрвӑрри район ертӳлӗхӗ ҫапла палӑртать. Шантарнӑ тӳрре тухӗ е ҫук ҫитес ҫул ҫӳрев кӑтартса парӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Надежда Макашина, Павел Ракитин.